Tuni kho a kihoupi diu hi, chulai a pa hi, ahung galjam ti taute, ahung potdoh ahin. Ama hi mo um thim lou a chulai a khu petrol ho ju dukan jong abol ahin. Mo um sanga tia hoitah a toh di dol atoh a, hiche hi lampi panga petrol ajuh a, nikho tha akilo ahi e. Ama thu themkhat kahin doh ding ahin, ana ngai ute o. Kahung pot nau chu ahile, Saram Patong khosa, Thangja a pat sa kahung potdoh ahin. Thangja a um kahiuvin, kei le kamin hi Lalpu ahin. Hichu Thangja a pat sa chu kajam uvin, phungkah a July tha top langa pat sa chu kahung potdoh uvin. Hichea chu Delip Camp a VPC Center a kalut uvin, va chu Don Bosco a kaum uvin, va pat sa chu kagel gel le, hinna ding adang umlou ding hitam ti kageldoh phat in va hi kasopite, kasopiteu, kaloinu naopa, loinu thao ho bat nai lahpeh a va hi nilhum kei kei a katou a, nikho tha kakilo ahin, pan dukan themkhat kabol uvin, hiche hi tunia bon um vanga keiin themkhat khat kahon u le, nikho tha kamu lou jeh uva tunia jong hi kahon kit u ahin, thao, nisima kajoh a va hi nikho tha kakilo ahin. Sopite hon, tua Delip Camp a pat sa imacha lang kamu tapouvin, hiva hi neh le chah kakihou ve hi. Ka in uva hi, chulai hi in bahara kalu u ahin, chua hin ka u te ho hi Saram lang pat sa Thangja langa in alou ahung kihal phat na hi, beidong tah a hung u, Delip Camp a aum le, Delip Camp a aum vang uva chu mi aumna hovin school kai dei tai te, in bahara um thei thei kiumdoh uvin tia asei phat uva chu kei jong upai umlou phat na hung uvin lang chulai hin hung umkhom taute tia kanu kou suh ahin. Ale amaho jong hung uvin chulai hin, chi pan dukan neo khat na hin chiva hin, dukan in kasahpeh in dukan neo khat kabolsah in chiva hi, amaho ahin keiho kahiuvin tia hi thao tui jong, thao jong ajuh uva tia hi kivah u hin ajeh chu Delip Camp a la imacha la amu tapouvin. Chujeh a chu chulai hi dukan neo khat abol uva chiva hi neh le chah kihinsona thei lampi akingaito u ahi ti chu, mipi ho jouse, ajam hihen lang, ajam lou ho hihen lang, ahilouleh galjam ho hihen lang, galjam lou ho hihen lang, hijongle Lamka lang sunga um ho jouse hetthei dinga kahin phon ahi e, kakipah e. Tua kasei kit ding chu ahile, chi thao ho kajohna bana hi, Wi-Fi jong kakoi uvin, hichea hi koitabang khat Wi-Fi jon ho ahung uva, thao ho kisun uva, kua ho, talap ho, khaini ho, sajan ho choh uva, kei a dinga jong phatchomna ding ta, Wi-Fi ma jong hi 3000 mana kasun uvin. Hichea chu, hiche bana jong chu, kei kagenthei tam kati le, mi jong genthei sopi u le nao tamtah um kit in, thao kajohna bana jong chu kagenthei e, kei jong kanei poi ti le, chujong chu kakithopi son kit in, nunga keiman Pathen in phatthei boh theina dinga tia mi genthei ho jong thao, asumpi khel a jong chu mi kapeh jong tamtah um tan tua jong hi, nunga imu jongle pha, imu hih jongle vangam a musan theina dinga tia na pha toh tho a, genthei le hih jongleng, japite het dinga hiche natoh hi kahung phondoh ahin, koitabang hiche Wi-Fi jon nom le, hiva hi nahung jon thei u hin, eikithopi thei, Wi-Fi le jonna ban ban eikithopi kit uva jong, keiman request kahung bol ahin, kakipah e, tante. Tua thusim chomcha chu ijah soh kei diu kinep aumin, seima banga chea pa toh hin, ipau hin, jua thao ho chu ajoh u hin, dukan neo khat toh bol u hin, chulanga ahile, aumsah nu ti taute. Neh le chah dia hahphat a hiche dukan toh thao themthem a hi nikho tha kilo uva, mi chunga depend lou ding, chule galjam kijongle eima le eima kihinsona ding tia hahpan a pang u hin, kipapi um lheh in, hiche tobang hin kahung galjam e ti hon jong, jachatna ho, natoh ding ho, ipi hijongle jachat lou hila, nikho tha lo thei thei nailou uva, relief a kimo depend lou a, eima jong hin kihinsuna ding lampi i ngaito cheh diuvin, sopi u le nao genthei jeh a hung galjam ahilou le chilanga um ho koma hung, example phatah khat ti hi ka mudoh jeh a tunia hi channel a kahin kapdoh a, thu neo khat kahin doh a, kahin sei ahi ve. Peace Ground kom, Wall of Remembrance kom ahi, tuni kachena hi. Aia hi 24 into 7 petrol mu thei ahin. Iham tia jana na thao abei kha a lampi a. Le chi phone number hi na dial le hung kithou a thao na thunpi jing diu ahi. Phone number chu ahile 7085588722. 7085588722.